nyob hav zoov. Ua li cas koj mus ntev luaj koj tsis pom tuaj nrhiav kuv li? Koj tsis paub hais tias kuv nco nco koj no los? Kuv twb niaj hnub niaj hmo tuaj mus nrhiav koj, tiam sis kuv nrhiav tsis tau koj. Luag coj koj mus tas li no, luag ua li cas rau koj? Lawv tsis ua li cas rau kuv, tab sis lawv muab kuv khov kho tau ob peb hnub no, kuv tsis tshua dab heev, es kuv tsis muaj zog xwb. Faj ub no. Kuv lub koob thaij ho. Tog kiag ntawm qhov tiaj na. Nws lub pawj nyob saum koj lub hauv siab. Mab khawm koj thiab dab. Ib ob peb. Lawv thiaj tua di os. Lawv tua di tua laim. Tso cov neb khawm ntev ntev thiab. Tawm koj qaib. Neb khawm ntev neb khoom khib. Lub tas neb tseem khawm los. Koj muab nws mam mam tshem xwb. Nws nrog koj no. Koj quaj. Khawm muaj nws ua cas na, muaj tsawg. Muaj peb npaum no nyob no saib mas. Mam thaij hauv tsoog rau koj tus hluas nraug saib mas. Mus tus kuab pab niam xuas yuav fias khoom khwb tag zog laj sawv kawg. Hab thaum koj tshem koj mam mam tshem, koj mam mam tshem zoo zoo. Nrog hav zoov, ua li cas ob peb hnub no koj tsis tuaj nrhiav kuv li? Koj puas paub hais tias kuv nco nco koj no los? Ntev ntev mam sib pom mog. Nws zoo tshee nyo xwb. Chưa chặt. Nrog xyoo, ua li cas koj mus ntev ua luaj? Ob peb hnub no no xwb. Nrog xyoo, ua cas ob peb hnub no koj tsis tuaj nrhiav kuv li no? Thaum uas li hais, ces koj yuav koj hlub nyob daw daw mas koj txhob nyeem rau qhov kuv thaij tag no los kuv tuaj, ces koj saib mus nrad ces nws tsis yog na. Txawm nyeem tham npaum no txoj dua taij no no xoo los txwj txwj thiab ne, thiab no thiab na. Kom ib yam nws koj fais ziam twm tev. Ib yam li neb tshua tshua nco nco ne. Tưởng giống như tus hluas nkauj yus mus txog yus fais muab khaws kiag nws kiag, yus fais muab nws kov nws tej plhu tej li. Yus niam. Pom lawv cov niag kws peb hais tias tus luag ntxhi luag ntxhi lawv cov ntawd mas lawv laib tiag tiag, lawv muaj khaws ub khaws no. Tsis peb twb ua tsis los xaus yam tej ntawd los kom ua nej twb tsis kam. Tsis cas lawv pab saib no. Nrog xyoo, ua li cas koj mus ntev luaj koj tsis pom tuaj nrhiav kuv li? Koj tsis pom hais tias kuv nco nco koj no los? Koj tias kuv niaj hnub niaj hmo nrhiav koj, tab sis kuv twb nrhiav tsis pom koj. Tib los luag quaj li cas rau koj, luag coj koj mus tas no luag quaj cas rau koj. Thiaj luag ntau chim xwb, luag yuav ua, nws yeej paub tias mus ntev ntev ces luag ua mas. Tab sis nws tsuas hais tias luag puas ntau thiab xwb, vaj ib nyob muaj ib tug tib tuas ntev tav mus no. Poj niam mus ib ntus saum teb los txog tib si tib tuas ne yog. Chắc chắn mus ces lawv xav noj li xwb mas. Kuv twb niaj hnub niaj hmo tuaj mus nrhiav koj, tiam sis kuv nrhiav tsis tau koj. Luag coj koj mus tas li no, luag puas ua li cas rau koj? Luag tsis ntaus, luag deev lawm. Lawv coj kuv mus lawv yeej tsis ua cas rau kuv. Kuv twb ua hwj huaj rau nws qaug ob peb teg. Lawv muab kuv khoo khoo, kuv tshaib tshaib plab, kuv nqhis nqhis dej. Lawv tsis ua li cas rau kuv, tab sis Tab sis lawv muab kuv khov khoo tau ob peb hnub no, kuv tshaib tshaib plab heev li es kuv tsis muaj zog xwb os. Luag ntxhi. Koj lub nqus ze puas mawg na? Twb tsis mawg thiab mas os. Ntsis lub kees li. Koj nqus ze seb, lub yus nqus ze ces mawg mawg no ne. Ces lub tuav tag zog. Lub no nws tsis mawg li. Lub xyov koob thaij li hab las yom. Lub no twb tsis tso npoo kab os. Koj tseem tso npoo kab os, kuai txawm deb hov mas neb ho tso npoo kab seb seb. Tag khoo npoo kab. Koj tseem tuaj coj kuv poj niam mus dab tsi? Cuag koob thaij nyob li hab les, tsuas tsis xuav foo npaum koob thaij xwb hos. Lub no kuai cuag koob thaij ho. Nws tsis mawg ni yom. Nws tsis xuav foo xwb os, nws kuai heev ho. Koj paub tseeb no peb kuai mas ntxawm maiv kuai twb kuai tsis heev npaum hnub no os. Tab nws yog maiv kuai lawm na, nws muaj lub qhov ncauj kheej kheej nws kuai tau haib haib xwb. Ua cas koj muab plhu loj li nrog hav zoov? Koj coj kuv poj niam mus dab tsi? Nws yog koj poj niam no nws yog kuv poj niam. Tuav qaum hab mas. Nws yog kuv poj niam. Koj tuaj txeeb mus xwb, koj tsis muaj plhu hos li koj rau kuv thiab los? Kuv tuaj coj nws rov qab xwb. Koj nim thaub qab me. Nws yog kuv poj niam, koj tuaj txeeb mus xwb. Koj tsis txaj muag li los? Nws yog kuv poj niam, koj tuaj txeeb mus xwb. Ua li cas koj tsis muaj plhu hais li ko thiab? Hais lus taub qaug cuag. Yog koj tus na, yog kuv tus na. Koj twb tsis tau tshuaj kos na. Tsis txhob ces laij mos, nws yog kuv tus.